Horas madihita sa luhutna. Parsiajaran manugut hari Sabat 15 Oktober 2022. Tiruan Kristus. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tulo Advent siyan buku rapor debata di si Torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Yohanes 4 ayat 34. Dungi ni na Jesus mamado na sida, si panganod doy diyaw, na mangulahon lomo ni roha ni na marsuruaw, dohot paujukon ulawon na. Dangdung hiya sa halak perberita na uli songon Kristus. Najulo imana pangulubulo di surgo, alay ibana patoruhod diri na sa diri marhite manulukon hajol maota, asa ibana buhay madapoto jolma di permianan nasida. Tu sa luhut jolma namora manang napugos, tuan manang hatuban, Kristus ima sinuru perjanjian na mabuan berita haluaon. Hatar beritaon na songon sahalak datubulon, tarsar tu sa luhut luat Palestina. Halak na marsahit marroat tu luat na nilaosan na, asa nasida buhay mangido pangurupion siyan ibana. Siyan na daw manang najonok marruan torop jolma na masihol ubigi hatana, jala makilalahon padyaman ni tangan na. Songoni may iba na borhat siyan sa dahuta tuhuta na asing, siyan sa daluat tuluat na asing huhut mabaritahon berita na uli, jala pamalupon halak na marsahit. Raja na sangap marpahean haleaon ni jolma. Iba na madohoti akka ari parningota bulon ni jolma, jala tu akka hala na torop nadohot tu ulaon siyan na daw, iba na manaringoti akka hasurgoon, parohon hanguluon na manoktong tubagasan parnidan na sida. Tunasa jolma iba na mabuan siyan parpotion ni habisukon, iba na makatay tu nasida di bagasan hata na linggan, di baheni nasida dang hadjal mga tusisa. Marhite metode na sumurong na di iba na sa diri, iba na mangurupi na sa jolma na susa, jala tarlisat. Di bagasan basa ni roha na labok jala toman, iba na madjako jolma na marsahit dosa, parohon hahisaron ng gugo. Pelayan ng Injil, halaman 76 dohot 77. Pikirhon mangulo ni Kristus. Jong songos sa dauluan na sumurong ni jolma manisia, marhalado tu amana ibana imasitiruon, songon danak na mangoloy siyan na sa roha. Pangoloyon na pinatuduhon ni Kristus ima na pinangido ni debata siyan ganup jolma sa onarion. Iba na mangaraduti amana marhite holong di bagasan iyas ni roha jala lubang. Di Kristus da nga dong panyahonon na pabalgahu, da nga dong ulaw na paboratu, laho mangulahon ulaw na tinutun rohana, laho ulahonon na. Seri Membina Keluarga Jilid 5 halaman 210. Omma sahat ni persejarah dihita di manugot ni hari Sabat naulion. Horas